armasta mind armsamini enesest, armsamini emast, isast, päikesest ja kuust. Armasta mind armsamini enesest, armsamini emast, isast, päikesest ja kuust. Armasta mind armsamini enesest, armsamini emast, isast, päikesest ja kuust. Armasta mind armsamini enesest, armasta mind armsamini enesest. Armsamini emast, isast, päikesest ja kuust. Armasta mind armsamini enesest. Armsamini emast, isast, päikesest ja kuust. Armasta mind armsamini enesest. Armsamini emast, isast, päikesest ja kuust. Armasta mind armsamini enesest. Armasta mind armsamini enesest. Saskia, head vanemad, külalised, kõik, kes te siin seal natuke kaugel seisate. Te võite lähemale ka tulla, kui te tahate. Ja täna siis 7. augustil 2020 on need kaks inimest, keda te praegu selja tagant näete. Kutsun teid siia, et teie saaksite olla tunnistajateks nende abielu kinnitamiseks. Armastus on pika meelega. Armastus hellitab, ta ei ole kade. Armastus ei kelgi ega hoople. Ta ei käitu näatult, ta ei otsi oma kasu, ta ei ärritu, ta ei jäta meelde paha. Tal ei ole rõõmu üle kohtust, aga ta rõõmustab tõe üle. Ta lepib kõigega, ta usub kõike, ta loodab kõike, ta talub kõike. Armastus ei hääbu kunagi. Ent nüüd jääb usk, lootus, armastus. Need kolm, aga suurim neist on armastus. Aga nüüd on see, et võtke need sõrmused, palun. Mehis, pane sina Saskiale sõrmu ja vastupidi ka. Maailma esma esitlus sellisel kujul, härra ja proua Muru. Teie mu mõte ja määr.
mis jõuab meieni, meieni. Et kord suureks peab sirguma. Unine meel hommikul virguma. Senilas olen veel väike ja teiegi. Näidake mulle kõik kokku ja laiali. Laiali. Mis pühapäevast on püha teie elus olemist, saan pühitseda üha nüüd ja igavesti on meise endi teha. Mida siis anda, mida saan anduda? Kanda olla ja anduda. Hoida te jaoks hommikud te ja meel. Õhtute hool ja ühine kodude. Kodude. Kodude.